Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Zuraf Encü. Değerli arkadaşlarım, sizlere faydalı bilgiler vermeye devam edeceğim Allah nasip ederse. Değerli kardeşlerim, özellikle sonbahar, kış aylarında sürekli grip oluyoruz, nezle oluyoruz. Göğsümüzde enfeksiyon oluyor, nefes darlığı da çekiyoruz değerli arkadaşlarım. Size vereceğim tavsiyelerime uyarsanız Allah'ın izniyle sağlığınız korunacak, bağışıklık sisteminiz güçlenecek ve ne kadar virüs, grip varsa boğazınızda, burnunuzda, ciğerinizde yok olup gidecektir. Değerli arkadaşlarım, size tavsiyem şudur. 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 6 yemek kaşığı pekmez, üzüm veya dut pekmezi, fark etmiyor pekmez, yani üzüm hangi üzüm olursa olsun. Bir tavaya koyuyoruz, üstüne 1 yemek kaşığı karabiber ekleyin. Güzelce kavurun, yakmadan hafif kavurun. Sonra ateşten indiriyoruz. Ilıyınca bir tane de limon ikiye bölüp sıkıyoruz içine, karıştırıyoruz. Bu karışımı sabah, öğlen, akşam birer yemek kaşığı yiyoruz. İsterseniz bir hafta, isterseniz 3 gün, isterseniz bir günde yapabilirsiniz. Zaten derhal gripler ve boğaz ağrısı, öksürük geçecektir. Bunu bir hafta yapabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Bunun dışında bir çay kaşığı kaya tuzu, bir çay kaşığı limon tuzu bakkaldan alıyoruz, kristal olanı. Bir bardak kaynar suya koyuyoruz. İçine bir çay kaşığı karabiber ekleyin. Karıştırın, karıştırın. Soğuyunca bir saat içinde bir bardak tüketebiliriz. Yudum yudum içiyoruz, bir anda içilmez. Çay gibi bir yudum içiyoruz, bekliyoruz. Biraz sonra bir yudum, biraz sonra bir yudum. Mutfağa bir yere koyun. Ara sıra için bir saat içinde bir bardağı bitirin. İsterseniz günde 2 bardak, isterseniz bir bardak bitirebilirsiniz. İlk içtiğinizde hemen öksürük kesilecektir. Bademcik şikayetlerinizi de ortadan kaldıracaktır değerli arkadaşlarım. Eğer ki hapşuruk varsa sizde, geniz akıntısı varsa, hani grip olduysanız, sizden başkasına bulaşmasını istemiyorsanız, bir burun spreyi alıyorsunuz. İçine elma sirkesi koyuyoruz. Varsa birazcık biberiye yağı, yoksa sade sirke. Burun deliklerine birer kere sıkıyoruz. Fıst fıst 2 kere. Hani birer kere sağa, bir kere sola sıkıyoruz. Boğazımıza da 2 kere, 3 kere burun spreyi sıktığımızda bizdeki gripler, virüsler hiç kimseye de bulaşmaz. Allah'ın izniyle yok olur gider. Değerli arkadaşlarım, videomu beğenin ve paylaşın, daha çok kişi faydalansın. Rabbim hepinize sağlıklı, huzurlu, barış ve mutluluk içinde yaşamayı nasip etsin. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlarım.